Н, на, нэ, ны, не, ни, но, ну. Нэ, нэкӏу, нэпсы. Н, на, нэ, ны, не, ни, но, ну. Сырын, унэ, ины, нанэ, ны, ныо. Сырын, нан, нанэрэ Маринэрэ. Нанэ унэм ис, Марини унэм ис. Нанэ иунэ ины, нанэ ныо, нанэ инэмэ къащеӏэ. Мэ, нан, уинэгъунджэ. Ш, ша, шэ, шы, ше, ши, шо, шу. Шы, шар, шакӏо. Ш, ша, шэ, шы, ше, ши, шо, шу. Нашэ, шы, шыу, машин. Мыр нашэ. Нашэр ины. Осмэн шыу. Умари шыу. Мыр машин. Мыр Мусэ имашин. Мусэ имашинэ ины. Урам, шыу, иш, щинэ. Мыр шы. Мыр Осмэн иш. Осмэн шыу. Шыур урамым рекӏо. Урамыр мамыр. Мары щинэ. Мары Мусэ. Мусэ щинэ иш. Т, та, тэ, ты, те, ти, то, ту. Ты, тхьакӏум, тхылъ. Т, та, тэ, ты, те, ти, то, ту. Матэ. Мурат, уатэ, Тимур, тат, сурэт. Мыр сурэт, мыр матэ. Сурэт иматэ ины. Мары Мурат, мары Тимур. Муратэ Тимур итат. Тимур уатэ татэ реты. Ма, тат, уатэр. Мары Тинэ, мары Ринэ. Тинэ унэм ис, Рини унэм ис. Ринэ утыр нанэ реты. Тинэ матэр нанэ реты. Мыр Мурат, мыр Тэмарэ. Мэ, Мурат, уатэр. Мурат иуатэ ины. Мусэ итатэ уатэ иӏ. Муси уатэ иӏ. Симэ татэ исас. Симэ матэ иӏ. Симэ иматэ кӏэнкӏэ ис. Сусэ, осы, Симэ, Сасэ, Умар, Мусэ, Рам, Ритэ, Риммэ, Ринэ, Мие, мастэ, маӏэ, умыу, мао, мэутысэ, мэсы, ку, мэсысы. А, э, ы, э, и, о, у. ӏэ, ӏэхъуамб, ӏуашъхьэ. А, э, ы, э, и, о, у. Ӏанэ, иӏ, ӏатэ, сиӏ. ӏанэ, мыр ӏатэ. Татэрэ Тимуррэ. Татэ уатэ иӏ. Тимури уатэ иӏ. Татэ иуатэ ины. Тимур итатэ ӏанэ ешӏы. ӏанэр ины, дахэ. Тимур итатэ мыӏэрысэ иӏ. Татэ мыӏэрысэ Тимур реты. П, па, пэ, пы, пе, пи, по, пу. Пэ, паӏо, пщынэ. П, паӏо, псы, пасэ, псынэпс, пшысэ, нэшэпэс. Нэшэпэс. Мыр паӏо, сэри паӏо сиӏ. Муратэ пащэ иш. Муратэ ины, пащэ инэп. Муратэ пащэ ынаӏэ тет. Пащэ итатэ нэшэпэс. Татэ нэшэпасэ иӏ. Татэ псынэпс иӏ. Татэ пшысэ къеӏо. Пащ, Мурат, Тимур аӏо, татэ едэӏух. К, ка, кэ, кы, ке, ки, ко, ку. Ко, коцы. Кенгуру. К, ка, кэ, кы, ке, ки, ко, ку. Шыку, мэкуо, куам, шыкуао, куку, коны. Мары кукуур. Мыр коны. Кукуур куамэм тес. Тэ кон тиӏ. Шыкуау. Мыр шыку. Каримэ кум ис. Мурати кум ис. Аскэр шыкуао. Аскэр.